Ala wä yan kɛ cuarɛ kɛ päl. Cikɛ rɔ kɔat dee Gambɛl lɛ kɛ ŋu bakɛ thol kɛn dɛl bakɛ yiɛn kɛ la̱a̱c. Kɛn general diaal, general ti ca mɛ guɔ̱r. Cikɛ dhɔl, cikɛ dhɔl, ci Kaŋ Makan is ɛk. Is ɛk. Ŋu yɛn go̱o̱r Kaŋ Makan ɛ. Ey, wi̱i̱ gua̱a̱r. Ɛn cu la mua̱a̱ ben mi nyɔk rɔ mɔ kethä. Bä rɔ mɔ ram go̱o̱rä. Ala general ti ca mɛ guɔ̱r ti ku dhɔl ɛ näk. Kaŋ Makan la naŋ ni gaat ca thup. Riɛk Macar. Thop kä kɛ mi thɛ kuän, kä thɛ wäl, kä thɛ dec, kä thɛ lɛɛn, kä thɛ gat dap kä thi̱n, thɛ gat ku gura juet thi̱n, thɛl kar. Kä mɛ ɣöö duŋ jäpä mi cɛ rɔ ɣöö yet. Ca dhɔl thuk kuɔ̱ran ɛ ɣöö yet dhɔl jäpä, dhɔl pi bo̱o̱r. Däman yaw yaw. Ji̱n kun puɔ̱c. Cikɛ rɔ kɔrɛ Gambɛlɛ. Ɛ? Bakɛ go̱r bakɛ yiɛn kɛn diaal kɛn gat dee kɔn, kɛn gat dee ci nyɛ lieth. Te ci rɔ mi ti ca mɛ go̱r Riɛk Macar kɛ ji̱ Mandɛɛŋ. Ɛ? Kɛ ji̱ bi̱i̱bä. Ala ci kulɛ gɛr wee ci dhɔl thuɔ̱k. Ci rɔ kulɛ kɔt. Kua yio̱k kɔn cam wi̱i̱ yet. Dhɔl jäpɛ. Dhɔl pi bo̱o̱r kɛn ci man kä Jubɛ. Ko jɛ nyam nyam ni kɛ jäpɛ ni. Cɛr kɛ kɔn wɛr mëë ci kɔn da̱a̱k thar jiɛl lic. Jɛn ta̱a̱dɛ. Jɛn ta̱a̱diɛn. Ala kɛ ci man kɛl mi kɔn jiɛn kä Bɛntiw. Ɛ jɛn jiɛn ɛ jiɛn kä. Kä jɛ kä Jubɛ. Cu kulɛ ben kui̱c mɛ kɛn jäpɛ ni. Dɛɛ kɛn rɔɔdiɛn. Yio̱k kɔn cam kɛ jäpɛ. Mi nɛ kɔn gaa ki̱ kä kɛn tɛ. Ɛ, mi nɛ cieŋ ja̱a̱nä min thuk. Ɛ wä yɛ. Camɛ kɛ gaat kɛ tekä Mandɛɛŋ kɛn general kiɛn diaal ca mi kɛ guɔ̱r ŋäc yɛn ciök cieŋ kɛn diaal cieŋ mi kuɛn kɛ. Ɛ kɛ yɛn kɛ thɛ ram kɛ bär Kaŋ Makan cua lɛl ruɔ̱ɔ̱r. Ku Kaŋ Makan ɛ wut. Mi ca mith li̱i̱t ɛ wut ɛ ca jiɔn nɛŋni kɛ wrong reason dee nɛk. Ɛ kɛ wun diaal naŋ naŋ mɛ ji̱th kɛnɛ wun dɛŋ. Gilaciyani muthini debini kɛn diaal kɛ kiɛl lɛ rin gatdɛ. La ben go̱o̱r ram te tuk. Rɛy ŋuni ram ti tuk jɛn la ben go̱o̱r kɛ ram mëë tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r mëë jiök i̱ ŋak wä nɛŋni. Ɛ jɛn la first degree murder. Okay, kä mi cia kɛ päl kɛ Riɛk Macar bä. Ko jɛn la tuk. That's fine. Ya, mi liŋ kɔn mi nan ca lat, panan. Ya, la mɛ näŋ Nuɔri, by the way, ci Riɛk Macar. O ja̱ŋ a kɛn bikɛ dhɔran bi kɛn bi naŋ ŋɔn. Ala min cia bay jɛn ɛ yɛn itin kɔn tin kua ja̱ŋ kua kɛ support kä kɛ yɛn Nuɔri ti luɔth kɛn wän. O yɛn cia gui̱ny jɛn o näk a nak a kɔn ɛ i̱ o bath kɛn do̱ran. Yɛn wi̱i̱ a naŋ kä Riɛk Macar. Ji̱n mi ti kɛ riɛk kɛ Riɛk Macar is okay. Ca ji̱ dee pen o ŋu luk Riɛk Macar kɛ jɛ mɔ dee reni lo̱k kɛ kui̱ny nɛ mi cia lat ɔ. Ɛ mi ci gua̱c kamdun yɛn ɛ jɛ mɔni. Mi dɔ̱ŋ li yɛn ruac ala yɛn, ruac yɛn guɔ̱dan ruac yɛn thi̱n thɛr ram ŋäcɛ mɛndan ɛn dɔ̱ŋ cia lo̱k kamdun. Ɛn a ko̱r an la ruac ji̱ ko ŋak amɛ lo̱k yi ko dɔ̱ŋ tëë mi jiɛm mi cɛ lät kä ji̱. But gua̱th mi ruac kɔn ko do̱r an nakɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ruac na kä ja̱a̱ŋ ni kɔn ila ja̱a̱ŋ tämɛ cikɛ la Nuäär in kɔn kualɛ kɔk kɛ yio̱w ti nak kɛ kɔn. Kɛnɛ ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ti mi pa, nyimandan pay ruac. Ɛnɔ, message ni kɛ diaal tin latdɛ, ɣöö Riɛk Macar dee jɛnɛ. Jɛn dɔ̱ŋ dee lɔcdɛ derɛ kut ɛ tɛth ɔni. But, ɛ ji̱ Nuäär. Ji̱ ram luɔthkɛ, ɛnɔ, kä guɔ̱ɔ̱rkɛ ji̱ nɛy ti ŋuan. Dee diɛɛr ji̱n kɛ tëk Nuääri. But nɛmɛ, ci dee diɛɛr ji̱n kɛ ɣöö lar jɛn ɣöö Nuääri i̱ ɛ guuri ɛn, i̱ kɛ Riɛk Macar. Let me tell you this, kiɛ yɛn ɛ diaal kɔn liŋ ɛn ɛmɛ. Ruɔ̱n 2024. Mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kä Nasir, kam civilian, kam ŋuɛ̈ni Nuääri te kä Nasir. Ruɔ̱n 2024. Ŋäci mëë ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO. La kumɛ Dak Macar. Ci kɛn dee ni ti cuɔp kɛ 200 ci kɛn kɛ rialikä. Cu kɛn kɛ no̱o̱ŋ cua dee ni SSPDF cua kɛ bi da̱a̱k kɛnɛ Nuer White Army. Ala ŋuɛ̈ni Nuäär ti kuuc yɛn lat in walɛ i̱ ku kɛn support Dak Macar. Dak Macar ŋu ya support ɛ kɛn Nuäär dee kɛ wä support ni ja̱. A kua pɛlɛ nɔmɔni. So mëë ci kɛn kɛ separate kɛ 2024, ci naar liŋ. Ci dee ni SSPDF ci kɛn wä kɛ banɛ gɛr kɛ unified force. Alo dee ko ca kam niɛn ca gɛr lɛ ŋa, ca gɛr lɛ kumɛ SPLA-IO. Then ɛ kɔrɛ mëë ci naar liŋ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ la lät ci ŋu tuɔɔk. Then ca ji̱ SPLA-IO jiök ni kuarun woc. Cɛ thil riɛk ba dee ni kɔ̱kiɛn ba kä nöŋ. Then ci ko̱r mɔ ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ 2025. Ɛn 2025 ɛmɔ, yɛn kulɛ tekɛ ko̱r däk South Sudan ɛn walɛ kä tuɔɔkä ni tuɔɔkä Nasir. Kam ŋa̱ni, kam Nuer White Army kɛnɛ dee ni SSPDF. Ci dee ni SPLA-IO kɛnɛ dee ni SSPDF. Mëë ci tuɔɔk jɛnɛ. Ɛ mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ɛn ca Ca dieny SSPDF ca gak rɛy thurbiɛli. What happened next? Then cua Doctor Machar jiök ɛn ɣöö ji̱ ruacni kɛ Nuääriku kɛ ɣöö Nuäär. Cua ji̱ SPLA-IO cua nyɔk jiök min lar kä lär ci ri mëëdan ci kɛn lat kɛ 2024. Then cu na yuat, cu na ruac kɛ local community, local leaders ɛn ɣöö yɛn ɛ ruac kɛ Nuer White Army. Kɛ Nuer White Army kɛn kɛ independent. Thil ram mi liŋ kɛnɛ ɛ Doctor Machar ji̱n ŋa̱, they don't care about you. Kɛ kɛn thilɛ kɛ office, they do not have offices. Thilɛ kɛ yur kamɛ kɛ la salary. Then mëë na ruac kɛ cɛ lät ciec na rɔ liŋ kɛ. Then what next? Mëë lat kɛ evacuation. Ala mëë kua wuri cual kɛ Majuda kua ilɛ naŋ rɛy wi̱c kä dee kul naŋ kä Juba kɛ bo̱r idan i̱ ca käm raar rɛy thurbil kɛ jɛ mëë cɛ te rɛy thurbil kɛ ni̱n. Kä jɛn ɔ cɛ gaat Nuɛr yɛ näk, gaat Nuɛr kɔn ti la Nuɛr White Army ci ma dee ni SPLA-IO. What happened next? Ɛn i̱ ci ŋuɛn Nuɛri kɛ kɛc ɛn wɛn ɛmɔ. Ɛn i̱ kua ɔ dɔ̱ŋ mi tëë ji̱ SPLM, SSPDF ti te rɛy ruɔ̱ɔ̱p ti ci lo̱k ɔ di, wut mɛ dɛr jiɛn kɛ rɛy nhial. Ɛn i̱ ca ma yɔt cɛ ko̱r cɛ tuɔɔk. Kä ŋa̱n ni tëë kɔn tëë kui̱c ilɛ facilitate ni nɔmɔ kɛ ji̱ SPLA-IO. Ɛn ɣöö dee nɔmɔ derɛ wee kɛ ji̱ SPLA-IO kui̱c facilitate. Ɛn then ɛn ci na cikɛ riar. Then ca kumɛ SPLA-IO ca lɛli, ca kɛp, ca dak mɛ ca jɛ kɛp. Kɛ kui̱ kä wee wa i̱ jɛn ku territory nɔmɔ jɛn ku control. Ci ɣöö jɛn cɛ involve kä ko̱r dan tuɔɔk. No. But ɛ tactic mi lat kɛn jɛ jɛn Salva Kiir Mayardit dan kui̱n lɛ support. So liɛŋɛ jɛ ɛn ɛmɛn yɛn diaal. Naath yɛn Nuäär la cuŋ yɛn la do̱ru cikɛ mɛn ja̱a̱ŋ cuŋ kɛn kɛ do̱r yɛn. Thil dak mi car mi na jiök ni ɣöö na nakä, no. But ala ji̱n mi ti kɛ personal issue kɛ dak mi car, just ku stick kɛ ŋa kɛ dak mi car. You know, ala ji̱n kam yɛn ɛ jɛ. Ci ɣöö tɔ bi raan bɛ lar ɛn ɣöö ɛ general Nuäär ni mɛ ŋun nhɔk jɛ lo̱ŋ nɔ dee Nuäär dee kɛ li̱w ɔ. Kä ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. Yɛn Nuäär diaal kɔ̱kiɛn kiɛ Nuääri. Ɛŋu mi la jiɛth luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ do̱run mi na̱k kɛn ciaŋ 24/7 ɛ ja̱a̱ŋ. Riek Machar ram kɛl kä ruaadɛ jɛn dee nɛy diaal näk kɛ kui̱dɛ mɔ. No, but ti agenda ti thi̱n kä Salva Kiir Mayardit mi kɔkɔ yɛn tämɛ kɛ yio̱w wäni. Ɛn ɣöö bia la̱t bia jɛ la̱t dee ɛn thil mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ kui̱c mi. Ɣöö bia his work bia jɛ carried out. Ci tëë ruac na bia luäk kɛ ɣöö bɛ kueny kua̱r bɛ jɛ jek bɛ pass. Wal jɛ yɛn Nuäär kɛ ɣöö na̱k kɛ kɛ. Ɛŋu mi la Riek ɔ? Riek Machar cäŋ luk yɛ ci Nuäär kɔ̱kiɛn cikɛ dee luk bi kɛ näk. But it is very clear already right now ci ŋuan yikɛ wee. So mi ji̱ ram ti kui̱ Salva Kiir Mayardit, and then ni̱n ku bikɛ la ni̱n kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ala do̱r ɛ ca bath kɛ ɛn ɛ ti kui̱ni kɛn. Do̱r ca dee bath ɛ yɛn. Ɛ bia ram kɛl bia yɛ blame. Riek Machar ram kɛl kä ruadɛ, but there's others. Ɛn ram kɛl mi la Nuäär. Ram dɔ̱diɛn ɛ Nuäär, ram dɔ̱diɛn ɛ thi̱n ɛ Nuäär. Ti jäl kɛ ɣöö Nuäär dee kɛ tekɛ mal. Ɛn cɛn ji̱ dee mi nyier bä kɛ ɣöö ji̱n la i̱ ji̱ ram mi mɔ mi ti kui̱c mi. But dee luäŋ ni ji̱n ɣöö di, please. Nuäär cukɛ näk lɔrä baaŋ, i̱ kɛ ɣöö kɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Dak Machar. Ma ji̱n ma mi go̱ri ba i̱ support bɛ nhial, an nɛn kɛ la̱t da̱a̱n lätdi. Cu campaign cu jɛ lät. Ɛ jiäk kɛ kui̱ raar dɔ̱diɛn i̱ kɛ ɣöö ram mi mɔ i̱ lat i̱ jɛ nak nak ɛ kui̱ ran kul dhɔrun ɛ tɛmɛ wa jɛ däk ɛ tɛmɛ. Di lar jɛ ni ɣöö bä rɔɔdɛ bar walɛ deri dun deri ɛ gaŋ. Ma Nasir nak kɛn ɛ nathin. Cir mɛ nak kɛn a ka Akobo. Thil Riek Machar mi ca lɛ. Riek Machar tëë kɛ di̱i̱nikä. But mi ba wi̱c ba bi däŋ wi̱c Nuääri ko̱i i̱ ti ji̱ SPLA-IO thiek ɛn kɛ jɛ. Ɛ wrong. Tëë kɛ dur mi thil na. Kɛn di̱i̱ni kɔn ti kɛ SPLA-IO kɛ di̱i̱ni Nuääri. Kɛn i̱ ti kɔn bi na bi näk ŋa̱n kɛ di̱i̱ni ja̱a̱n jɔɔk. Dee lar yɛn i̱ ti kɔn ti kui̱ Salva Kiir Mayardit kɛn i̱ ti kɔn dee lar ɔ to. Maybe there's a problem with mentality. Ko cia cär rok yɛn Nuääri, real Nuäär for real. Please, car. Riek Machar mi lo̱k i̱ lo̱k kɛ personal issue kä ji̱. Mi lo̱k randɛ dee lo̱k ni jɛ la jɛn. Cɛn ci man dee wä bap thi̱n. Nyiman, gatdɛ, cɔwdɛ, ciekdɛ, whatever. Dee pek ram dan dɔ̱ŋ mi ti nɛ kɛ Riek. But cɛn ɛ kɔ̱kiɛn cɛn kɛ dee wä bap thi̱n mɔ. Nɔ ma, nɔ mɔ cam dɔ̱diɛn dee. Ɛ wrong. So message mɔ ci cuɔ̱ŋ. Ɛ wrong.